Pabanana suriba noliksin fauduna aigi tekhatlaba mityengi ngamkhaida uriba sumthangi machu marakta safong lakle aikhoinigi nungsi thodoksi nangi nungsi khudol haipal sida tongduna khongliba seklagi khonjel sina thamoida nungsigi ithak hauhan kiba nangi thamoigi sairol singdo ningsing lai ngangrana nungzabigi sumatpa masusina fajaraba nungsibagi anganba ayukta lepna khiba phirepto aikhoi anigi mayek senglakni ngasisu thamoida serengasi dangsida lojare tabada adukimetik ingna fajaraba koi inaw sigi serengasi inaw sigi leiriba lekai dagi mahaki